Настяның Алексейінең ӱр ниместе пір ле иркеҷек Марат оолағас полған. Амды тізең Чебодаевтер кӧп палалығ сӧбірелер санындалар. 27 ноябрьда чииттернің пір саңай ікі хызыҷах, Дашаның Ксения паза Дима оолах тӧреен. Имҷілернің танығларынаң, пір саңай кӧп пала сахтапчатхан іҷе кізінің хазина хорғас полған. Аннаңар хазых хайраллаҷаң министерствоның хабазиинаң Настяның чолы октябрь айда Екатеринбургтағы наука істезіглерін апарчатхан имнег туразынзар салылған. Андартын ол декабрь айда ӱс иркеҷектіг айланған. Настяға мин ипчімге вообще ӧріністіг, что ол тӧрет полған, хазых, амыр хазых прай палалар ипти тӧреп кӧрген. Піс сахтаабыс как бы пір пала хызыҷахты. Ну, пістің оолағас пар, а анда ӱс пала, получается, пір оолағас, ікі хыс, ікібіс теріске ӧріністіг, ам чӱрек тол парған. Кӧп палалығ іҷе-пабаның амды пос тус чоғыл. Кічіг иркеҷектерні хараа кӱнӧрте хайығда тударға кирек нооза, уламох ыңайҷахтарны. Оларны тузында азырап саларға, пала кип-азын хаҷан даа хуруғда тударға кӧп тус паза кӱс киректелче. Ағаа хоза ӱр ниместе тӧрееннернің істеҷектері ағырыбысча. Прай киректе чиит сӧбіренің туған-чағыннары ӧӧн полысчылар полчалар. Туғаннар килче, полысчалар, анаң хастығ хазиинам, тётка Настяның мында килче, мамам килче, тётказы как бы піс ахча тӧлепчес. Чебодаевтернің 3 часха читкелек тун оолахтары іҷе-пабазынаң хадынаң хадала. Олған садынзар чӧрерге тес ам даа читкелек. Пӱӱнгі кӱнде кӧп палалығ сӧбіре улуғларнаң хада ікі пӧліктіг квартирада чуртапча. Чииттернің пос чурты ам даа чоғыл. Пістің ікі комнаталығ квартира, я. Оларға, получается, тігі кічіг комната, спальнядалар олар, піс мына мында залда полчабыс. Аннаңар даа, конечно, піди полыс пирген ползалар квартирадаң, ӧріністіг, конечно, поларҷых, а олар постары оңдайдаң квартира ал полбастар, ипотекадаң тем более ал полбастар. Аны же прай ӱзінҷі ахча хайдаң олар аларлар, ол ахча, тоғынған ахчалар оларның ам палаларға ла парар. Чиит ирепчі кӧп палалығ сӧбірелерге хабазар программаға тӧстеніп, чурт суриин пӧгерге сағынча. Иди олар орындағы ӱлгӱлерзер пічікнең айланғаннар. Че сағам нандырығ килгелек.